Kardom don malia trum la se pini ne lika preka pregalam leke than ponji pogali pini ke cricket aputak se than ponji ilitum kadok abe same chini ilitum bharor longke ning ke hang na akhela ke cricket se tami silo asinon litum lang namlo pangte theglong ji Asia Cup cheng pontang lo la se ilitum atumi dikke lang ponlo pangte theglong ji komat penoma pangte India pen Pakistan se chepolo la se labang so cricket ka pathu non ke lang namlo plotang te dakke ron ka chedana dron thama ka chedana dim son se mandelo athe people ma prang te litum thekponong ji apkai sitame sports along punon ke pathu long gelitum thekponong ji pathu the prang ma pathu ya sitame litum second ka chipi theklong ji sitame nona bang ke second sitame boycott delo ubi polo protang te hala pehalgam along Pakistan atum nang tengkheng lo pupen terrorist atum nang tengkheng lo pupen ke second sitame chipi pedelo Pakistan atum pen lapen ke hala da cricket ka pathu long sitame non ke ron thama ka chi thora dim se cheman delo hala tum sitame century ka mari sitame bat par phang tan ji Helegi up AK-47 ke abason si pin chong lo la pen pathu bom hol se tame ezom theklong ji subman gil la pen ke sharma tum se tame alang tum pathu bom hol se tame haladak haris rofen che phudut se tame do lang ka se mar ko thujian bak se tame do lason se non ke lason ang deng se nang mandelo la se alama bangeli tum lang nam lo bang te theklong ji je pehelgam along tengkheng det pen ke India tum ke ben pangcheng lo je Pakistan tum ben ke cricket pathura brepu se tame pinier ni ke li tum lang nam lo plodang te pathu thu det ko pe pot Asilitum Chetan Ponsena. Lasilitum Teglongji. ICC chairman ke Komaloma Blotang Telake. Amit Silitum Home Minister Amit Sa Sopolo. Jaisa Henlo. Alang Lipan ke penan controversy do. Je English salam kaninje sitame thichon chedet taho lapu thoni ye tek theret taho somar ABC Charlie son taho pulapuson sitame controversy do. Lapen ke langdam lu bong BCCI long honorary secretary sitame kapre kalilo Jaisa lo. Alang li malo. Lasi Ilitum lang namlo bong te tarik ko rahiniar ni April achiklo haladak pehelgam along attack that thinking that penke kupiluma bong te step yan pon ke la puson hello in Pakistan domen ke thangna relation de chibi belo aprang men same trade hin ke ave apen ke nona bangi khela dula hin sitame boycott check popusepu setame aphi bange pejo pen ke pisi nang manlo ma upload tang te ka boycott kalilo nona bange pathu thurape labang so puthak si penak anatum protest ang laisia ka Pakistan pen cricket pathu ko pohot sitami rara tum penak an protest lang ason ka protest la puson jo kupi polo upload te Pakistan atum la pan akheno itumi India lo wang sinang tengkheng si thang na dai ka vedera tum phana pran ki en labang so posili tum ke boycott thipang yang po Pakistan men ke po Pakistan men ke pathu si pathu there dang po la se labang so puthak penak protest ang ke chenga ku ke litum thekdon long je Pakistan men ke cricket pathu thelo pusitame BCCI pen pusitame sitame nona phia bangke labang so puthak ke cancel thu plot nona bangke pathu thu po ko take ku people of lotang te ladake atheli tum kadu ko sami chini ji itum langdam lo pulang te labang so cricket pen India pen Pakistan yong CB belo pongte cricket ke apini masya velo kila a interest masya velo raratum la pena jok revenue sitame ing ar pronpo silitum langnam lo plotang taning kan wang sitame crore revenue konat pen lopong te cricket pen sikelong tangte ladake tangkasi pabin theblo labang so pena joli tum langnam lo pongte non ruling sarkar BJP tum hansame penaan pinrem lang athe people ma bongte cricket pathura brelo pupen akunon bangke pathu itu der pathurap tu der apot lake tangka meke the pusi penanum ke akoi pilo La seli tum lang namlo bang te kon anlong lo maplo tang te 2023 to 2024 aning kan wan si long pon lo maplo tang te cricket pen loksi BCCI tum revenue collect pon ke la henlo 9741.7 crore lake revenue lo crore si hini crore ke pin koi crore pharo palam kali 9700 crore si ka komai lana tangka si na siente ke pathu theder hela Pakistan benjong si bi develop lo tang te munira tum ajos se avelo kelang lasi non ke Pakistan pe na bangke lake ajat drone chithurnang me chikai nang hele chi ab nang ajat nang trade ha hin ing hap nang business ha hin ing hap nang se tami cricket a business a bangke ing hap sin elo athe people lo bangte la pena jok se litum lang nam lo bangte revenue si tami kelong itum lang nam lo bangte theklong ji ye India ben Pakistan che follow lo dang te kai ke si tami views si tami la live long si tami live show TV channel long si tami one ya crore si kai ke si tami views rang ji tangte kona sila leki kang hapun la lalo la seli tumla kedam tani tumi dik sitame thek ponong ji India ben Pakistan tum ka chipho sitame halada inut farhan pobangdu hala farhan Pakistan at cricketer lo la se alang li bang ke pulo ko pilo bang te century marilut lo hala bang sohot ke bat si parphang tano hele ke up
ทุ่มปุเอAK-47สิลาเกกุปิโลนอนเคคริติไซส์บังเกลาเกเฮลิกอาบังเทกลาเกลาเฮนโลเจอินเดียตุมพันอับลาบจีบังเทกโลปุสิปูเปฮัลกามาลองเกอาปะซอนทอสินังอับทุแรงปวงเทกโลลาเกปุสิราดาตุมเป็นคริติไซส์ปอนโลลาเป็นเกฮัลาดักฟิลดิ้งกุริบอมโหสิตามีฟิลเดอร์อินูดบังนิลิอามีนาบังลันชิเน่ปากีสถานคริกเกเตอร์เกเซฮัลาบังสิตามีพูโลจาลาปูอินเดียตุมบังเกโคลีปุเนโมดีปุเนปิเนฮังโจโหสิตามีฮัลาบังโซสตามีกุปิโลมาปักลังโปรตักเตang tek pen sepak lang India na pero ken nang lo bramos piu lo ni tum ke toware beng si khang chek wa lo puson ang tek sela bang so sami ka paklang mane cricket le ka pathu ka lilo hadake pupu ka chepa therak lok lo je ka chepin rem lok lo India rocket ke thang ta ka li ta mo pu nang aplo piu pulang bong men si pu khang nun chek lo puson lasi arong du topik cricket pathu sami la pen ke aphi bang ke India tum si tami ke theng ne porang le lo Pakistan tum bang kwan si pen lo ma pong te 171 an target pilo India tum han la sa aphi bang India tum theng pon lo India tum ke theng ho se ta me pathu bom same India tum ta ning ge pung men se pathu lo se 8 tip ke theng fast ball se 4 theng chok na pen a phi second ball bang ge 6 theng pi chok lalo la pen hala bang so hala pu Pakistan bowler bang se ta me aning ke pung lo ne ko pilon ne chiphok kai la India tum pen la pu A Sharma la pen ke asi chiphok kai lang hadak ka chiphong thu jian bag do ase a phi bang ge ko piloma pong te hala phi interview same pakang pon lo ni tum ke kache bhong kali ni tum ke cricket bat ball pen sigi ni tum ke alar ki hoi pusipu la sa phia bang ke piang man ma bong ke li tum thek ponong ji A Sharma si tami kon mopte 74 run analang li thenglo la pen ke la pui li tum lang dunlo pang te theklong ji Subman Gill se tami 47 run an palong lo la pen ka du ko ve lang nam lo pang te 174 run theng delo a phia bang ke India tum high pon delo ta se nona bang ke lang nam lo pang te ke throw lok lo Pakistan tum han ke athe alang tum lang nam lo bang te cricket ka pathu si bang se tame ka pre ka ot se lang tum paklang thu cheplang thu la pujo helia symbol se paklang rocket ke lo symbol hai se ang thek pen paklang thap lalo asino na phi bang ke le tum thek ponong je pu India na captain ben se tame interview alang phan interview an pon hot pu pon lo je Pakistan na tum ke nang hai sin elu pu ituma rivalry alilo laki pusipu rivalry plo tang te chuman chingbar chit phanse rivalry pu non ke la tum patai ko ani nang rem don elo pusipu non ke ekdom sono war of words side lo alam men se ekdom kachedan side lo pupu se tami lalo la seli tum lang don lo blong te patai hini lo Pakistan umen ga chephola patai hini lo se tami handshake bang ke ave khela long ke aron no kai ke tami handshake ke chipi bang ke se tami pipe Lasi Captain Surya Kumar Yadav si hala ke cheng ho si taming hap lu pusipu Pakistan atumang ke cricket judet pen hense ke chipi phansa liner ja prong lu pusipu se tamil atumang ke tang det pen mat ang thor chilu rup pu chirang rup pusipu a he mar lu na chilu rup lo ing hap kir plup pusipu lang hap ang kir bang samya kapre kali lok captain pusipu Surya Kumar Yadav bang sing hap check lu pusipu lasi interesting week non ke bang jilang ani stame chepo lang ne chepo pelone la ke li tum lang dun bom te chini pola sina tum samil lang dun tha non ke Hola Kashmir long bang kali dia sinoi cricket a filong si ronche dan rong lo la sila dak sinon bang ka rong du thupi asi pupu sitamia sentiment lo pose hala tum sitamia sentiment lo India hana parem deji phan ke kher piglo la pose 171 a target sitame pidelo a phie bang India tum same thenglo itte pake theng bahai ni si la tum partnership si Subman Gill la pen ke la ba A Sharma alang tum bahai ni si kupiloma bang te 104 run theng that 104 run semar de amase phia tum mangke joy ke lalo pipon ma blodang te latum sitam sentiment ben se thenglo zelang tum ke theng sky ke se dame 64 side run dot ke anse dot ball pe ke ave ma se ave run single sitame dolo sitame 64 ke thenga bangke lang me chotlo la sinona tum same lang don thake bang jilang ani la slanjin elipini thampon chepok kardom